Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, тахан вайна тӀаэтта латташ бола ер бала, ер вайна тӀатувсаш дола Ӏазап бахьан ер долаш вӀашагӀкхийтта, тахан цу вайна хьалха ваьнна латташ волча Евкуров яхаш волча вай цу главайна уллув багӀаш болча нахага, дий хьона, дехар де. Цу нахага обращени оал цох эрсий меттала, вайна Ӏадала дехар де. Из цу балха кӀезига дӀакхийтта воацар дӀакхетаве, дӀакхийттар а, дий хьона, боккъала а со юха соцаваларе аьнна, цудухьа укх тайпан совето тӀадилла, тахан царга дӀакхайк со. Дийша Ӏалам нах болаш, Ӏилма да из, Ӏалам нах ба уж, дий хьона, цу юхе Ӏохайша багӀаш, тахан укх вай мехка лелаш йола харцо бӀарга а гуш, из мел къиза я а ховш, мел къизал халкъа, дий хьона, цу тӀагӀолла ва яхаш волча хьакимо ӀотӀатесса, тахан е нах, е гӀалгӀай къам, шун вежарий, бусалба вежарий а, дулхцӀе вежарий а, дӀа-хьа мел вай гаргалолаш йола хӀама хой шоана. Тахан укх 95, 97 тайпангара, укх мехкагара, укх мехка, укх къаман цӀерах шуга дӀаяхаш агӀар сайна тӀадиллан Даьла. Даьла луш, пайхамар луш. Даьла духьа йоацаш пхьа ма бутий саго. Бакъдолаш дола хӀама хилча из харц даларе хьатӀадаьхка, ер харц да шун оаш аьлча, оаха из хӀама, дий хьона, дита тарлудар, укх хӀаман харц да шо, е хӀама доацаш да аьнна оаш хьаала, аргумент йолаш дола хӀама даларе. Тхо шуга хьалха а кхайкад, хӀанз а кхайк. Бахьан шо долаш, тахан этта латташ бола болх. Депутаташа шоай эггара хьалха латташ бола бахьан да тахан ер харцо вайна юкъе чуялар. Цо яьккхар-м, цо йоаккхаргья, цхьа саг, дий хьона, тувлаве а атта ва, цхьа саг тоаве а атта вар. Цу юкъе мел вар 32 депутат ваьгӀав цига, цу юкъе духовенство хьаяь шо а дагӀа цу юкъе. Оаш эггара хьалха болх хьаболабу депутаташа, цо аьннар хьа а де, из дӀатоаду. Тахан укх хьале хьакхаьчад вай бахьан из долаш. Даьла возалахь дув бу аз, Дала хоаттаргда-м шуга ер. Даьла Элчана хоаттаргда-м шуга ер, Ӏалайхи ссалату вассалам. Овлияаша бехк боаккхаргба шух, гӀалгӀай къамо бехк боаккхаргба шух, тахан боаккхаш ма латт шух. Хьажал, нагахь тхо харц даларе, тхьовра денз хьа, укх тхо вӀашагӀкхийттача, укх шерашка, дий хьона, массайтта шу да ер, дий хьона. Ерал хӀама диат, ерал хьакъ диат, боккъала хьада тха хьакъ, дӀахецадаь хӀама, Ӏа хьадаьккха дацар ер, массабарча Ӏадало хьаденна да ер тхона, тхона хьадоагӀаш дола хӀама хьакхачийта яхар мара бехк боацаш тхо дагӀача хана хӀама ца оалаш даьгӀад шо. Вай вӀаши духьалкхаьча дегӀан оаха дӀа ма оал яхаш, аьнна дац оаш, аьнна цкъа а хайша телевизораш хьакхайка дац шо. Ва нах, ва хьаким ва яхаш ма вий хьо укхаза тӀаволла. Цу наха хӀама лаца цхьа телевидени. Даьла халкъ ма дий из хьагулденна, мах боагӀаш доацаш, тхона Ӏа хӀамаш телаш боацаш. Хьагулбенна, тха хьакъ ма да яхаш багӀаш нах ма бий уж, Даьла мискаш ма бий уж. ХӀара тайпано хержа цхьацца саг волаш ма багӀий уж. Харцо яа царна тӀакхувлар. Бакъо яцар Ӏа е болх бе аьнна, цкъа оаш аьнна хаста дац оаш. ХӀаьта цудухьа тахан шун цӀераш яха латт, йоахаргьяц. Халкъа довзаш да вай дӀа-хьа. Тхо а довз, шо а довз, ше мел вар, хӀана аьлча йоккха яц вай ер республика. ДӀа-хьа гаргалолаш йоккха вай. Шучий, мохчий, захалаш, дуккха вӀаши гаргалолаш йоккха вай. Бусалба хилар даьнначул тӀехьагӀа яхаш, Даьла возаллар эхь ма да шоана. Тахан шун ба дезал, вежарий ба, даь-вешийкъонгаш ба, царна эхь хет шоана наха юкъе хьаэтташ, Даьллахь, са вар хьо ма воллар цига. Хет, аз сай тайпан волаш вола саг, дий хьона, цу юкъе вахача хьона мегаргдац аьнна, аьнна, цу балха хилча мегаргдац аьнна, аз сайна хьоалча укхаза, дий хьона, новкъа хургволандаь, массанена укхаза багӀача наха эхь хет, цу тайпан нах да шо, дий хьона, цу юкъе дагӀаш. Аз цудухьа акхар сайна тӀадилландаь дехар ду шуга, Даьла луш, пайхамар луш, хьадовла цу юхера. Оаш кхы хӀама цига дӀа ца вале, Дала шоай вӀаштӀехьа ца доале, хьа а даьле, шоай цӀагӀа Ӏоховша боккъала. Оаха укх юкъе хьа шу даьхке белгалдовла яхацар шуга. Шоай цӀагӀа Ӏо мукъагӀа ховш далар шо, хьадоаладалар шо цу юкъе. Ӏохайша телевидене, ер да, вож да яхаш харцо, харц къамаьл ду оаш цига. Шоана юкъе бараш ба цхьабараш, уж харц къамаьл деш. Даьла возалло, цхьа дош бакъ ма дац. Дале, Ӏоховшаш да вай, шо раьза долча къамаьл дергда вай, маьн дий вай, телевидене я шоай хьаштале, я интернете а дий хьона дӀахоза долаш, оаш хьая, оаха хьая, къамаьл дергда вай. Фуд шун хьаал, оаха дӀаяхар тха-м документаш долаш, долаш дола хӀама дий, дӀо министр финансов волаш вола Российской Федерации Силуанов яхачо 3 миллиард 720 миллион ахча диад, цох ахча хьатела деза, по 300 миллион хьалтелаш ца латте тхо харц да шоана. Цу балха каьхаташ деце. Хьаяь объекташ укхаза латташ ма йий, цу объекташта юкъера дий хьона, цхьа сом хьалуш объекташ яле, тхо харц да шоана, хьал. Цхьа-шиъ ма йоагӀа, укх шортта оаха хьагойтаргьяр шуга. А эхь дар шоана цу юхе дагӀар. ВаллахӀи, биллахӀи, эхь ма да шоана цу юхе дагӀар. ХӀанз аз цхьа хӀама да шуга. Кхоана йоагӀача, йодача, Ӏохайша, хьалхайша кагий нах хӀама ца ховш, хӀанз вежарий, йижарий, цар хӀама ала тига цӀа дац, царна хов шо харц долга. Шун шоай наха шо харц долга хов, шун тайпан наха. Уж дезал оттаргба, уж шун хоастарах бола дезал Ӏохайшача, йодача, йоагӀача метте дӀачубаха, нах мо хьачубаха, хьанехк бах, манехк бах, захалаш баьхкаб, ераш баьхкаб, шун чу мохчий юртара нах ба аьнна Ӏохайша, хьанехк хьанахьа вар хьо аьле, вале, цӀи фу яр хьа аьле. Шун ва аьнна аьнначунна дий хьона, нах дӀааргдац мотт шоана. Даьла возалло аргда. Из аргдолаш кагий нах вай болча шоана дӀа ма хайна. ХӀана аьлча, извинени еха аьлча, ехаргьяц, укхаза Далла мара ца далар духьа яхаш, тахан хьалбаха чубохкараш ба, бехк боацаш чубехка. Ай, из шоана тӀа ба шоана? Укх мехка дахаш дола Ӏалам нах да тхо яхаш нах да шо, уж чубехка нах шоана тӀа ба шоана? АллахӀа шуга хоаттаргда, хӀана? بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Йоах Дала ший сийдолча Къуръан чу. Буртиг миссел долаш дола хӀама да, Ӏа хьехаш дола мал хьачухьежача, из миссел хӀама къайладац хьа дикадар, водар. Даьла возалло, хьа мел яь Ӏамал йоайилла боккха болх ма доккха ма да оаш хьатӀаэцаш латтар. Дика Ӏамал цу вочо йоагаю, йоаю, йоах, йоах, оаш дийшача наха хьаяхаш да, из шун йоайилла доккха ма да оаш тахан хьатӀаэцаш латтар. Ший вежарий тахан лозабеш, боабеш, доаца гӀулакх, доаца хӀама духьал доахаш, цунна дийца латташ дийнахьа араваьнна, фу йоах оаш, мегаргдац ер аргдоацаш бола нах дий хьона. Сона хац фу аргда. Ай, дагавоха шоашта, Торхо Хьажа дагавоха, Дала гешт долда цох. Ӏисах-молла дагавоха. Хьажа-Ӏал-молла дагавоха. Уж вай баха боккхий Ӏаламнах дагабоха шоашта, из дагабохаре бахьан бар шоана, из дагабехаш ховргдар шоана, тӀаккха шоай фу де деза ховргдар шоана, кӀезига уж вай баха, вайна дика наследи юхе йита, дика хӀама юхе дита, дика васкет юхе дита, дӀабаха уж вай Ӏаламнах дагабоха безар, Даьла возалло, чӀоагӀа харц ма да шо тахан. Хьал харц да шо, бакъ, бакъдолаш харц да шо, цудухьа укх Даьла халкъо дехар да шуга, Даьла духьа, пайхамара духьа хьадовла цу юхе. Из кхоана дӀагӀоргва шоана. Дала хьакхалла, тахан хала хинна кхоана сом вахар аьнна, шуга Ӏодика ца ювцар из саго дий хьал, са бӀаргаш хьадоаккхаргда аз шуга, шуга Ӏодика ювцаргьяц цу саго. Ӏокхайса использованный тряпка мо дӀа уборщицо Ӏокхосса тряпка мо, иззал шо Ӏокхайса сий доадаь дӀагӀоргва шоана из. ЧӀоагӀа новкъа да сона укх, цхьана хьал ма кхийндий вай укх мехка. ВӀаший довзаш дезаш ма дий вай. ВаллахӀи, дера дагахьа эхь хеташ ма яхаш, дагахьа шол докъалаш ма яхаш. Даьла духьа хьадовла цу юкъе. Сона хац шоана из дӀааьлча дий хьона. Тахан аз шо ца дезаш яхе, со укхазара маьрша ма гӀолва. Укх сахьате диссача дий хьона хилар тхона ер, бехк хилар тхона аьнна аьлча, наха новкъа хургда шоана оаш тахан леладаь хӀама. Новкъа хургда шоана. ХӀанзалца леладаьр дӀадоаккхаргдар вай, дехке а даьнна, цу балха юхера хьа а даьнна, шо чудоагӀаре, валлахӀи, дера. ЧӀоагӀа адамашта, шоашта доккха гӀулакх ма дора оаш, шоай дезал хӀета-вета доккха гӀулакх ма дора оаш. ТӀехьа дувцар хургдацар цу юкъе, эшаш дацар. Хьал е тахан дий хьона, накъшбандий да, къадарий да, хьалла да, Ӏо да яхаш, ер юкъе даьккха хьувзаш нах ба, хьалха маца хиннад из вай, зӀамагӀа ма хиннадий вай. Казахстане даггара Ӏобахийта, эггара халонга бахача хана маца хиннад из. Цу вай дайх дисса ма дий вай, хьашт доацар ма леладе, хьашт доацар ма леладе. Из тахан из болх хьабайтачо, тахан дикан байта боацилга, шоашта ховшшехь даха шо, Даьла возалло, хӀама хургдац шоана, цхьаккха хӀама ца деш, хьа а даьнна шо чудоагӀе. Оаха яхац шуга, хьо харц ва ала, хьо бакъ ва ала, хьа а даьле, чу мукъагӀа дувла цигара. ДӀаваларе геттара дика дар шо. ДӀаваларе юкъера дар дар из, багахь дӀа а аьнна, хьо-м харц ва, хьо идол ва, хьо эшаш вац укх мехка. Къамо бакъдар да хьога яхар, тхо хьона тӀехьа хургдац оаш оаларе. Из ца оале, чу даьхкача шо эггара гӀийлагӀа дар дийца чу дувла шоаш цу юкъера. Нахага ма дувцийта шоаш. Дувц шо наха. Укх республикера дӀаарадаьннад шоаш шо дувцар. Арахьа дӀаарадаьннад, цудухьа Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала нийсача новкъа нийсдолда вай. Къахетаме волча Дала барт цхьа болба вай. Хьадовла цу юкъера. Аз цӀаькха а укх наьха цӀерах, Даьла духьа хьадовла, дехар да шуга. Баркал, Даьла раьза хилва шоана.